mesaz bien spesifik ki, se enn ti letid ki mo'nn prepare. C'est toutes les choses de la base. Amen. Avan mo al de lavan, mo kapav dir zot enn zafer. Amen. Konbien personn, mo koze koumsa, e li pou atitre o mesaz ki mo pou dir. Amen. Mwa, mo nek fer mo mesaz inn vinn anba la, la. Amen. Konbien personn kontan? Ou gete, hein? Mo fer mo dir. Me mo anvi dir zot o nom de Jésus Christ. Pa kontan. Amen. Kontan Die. Amen. Alelouya. Zame zot atas zot a okenn om. E mwa, mo travay, se kom Jean Baptiste, ki mo kapav diminie, ki Die li ogmante. Amen. Zame zot atas zot a okenn om de Die. Nou travay, se nou bizin glorifie le nom de Jésus. Amen. Samem tou. Amen. Mo rapel, mo ti bien zenn, mo ti antoure avek, mo koz enn de sa. Amen. Amen. Mo ti antoure avek boukou de bann kikenn ki inn ansegne, mo'nn ekoute, mo ti dir ekoute. Kan zot pou ekoute, zot pou grandi toultan. Amen. E sete mo paster alepok, kan mo ti zenn, li ti dir mwa enn zafer, Ervin, si to anvi kontan, bann zenn, tann mwa sa, mo abitie dir li, mo pou repete. Si to anvi kontan enn tifi, zame to kontan enn tifi ki kontan twa. Zot la mem? Bann zenes, bann garson, bann tifi, pa kontan garson swa tifi ki kontan zot. Rod enn kikenn ki kontan Bondie. Amen. Kan sa dimoun la kontan Bondie, otomatikman, li pou kontan twa. Amen. Pa rod sa. Mo donn zot enn sekre, zisteman enn sekre. Si mo resi fer zot kontan Bondie, otomatikman zot kontan. Amen. Otomatikman zot kontan bann serviter Bondie ki travay dan sa legliz la, zour e nwit, pou vey o bien de zot lavi. Amen. Ah, zot pe get mwa travay, ale. Se enn ti lansegnman, pa gagn trankil, pa gagn per, mo pa pou mesan, nanye, nanye, zordi si Die koze, mo pa fer nanye, sa mo promet. Ok? Me nou ouver Labib, mo koumans avek sela, 1 Thessaloniciens, le chapitre 2, mo travay enn tipe sur sela, e mo panse, atraver de se mesaz, par deryer, Die donn mwa lafin de se mesaz, tann mwa bien spiritielman ki Die pou fer. Die pou batir set ev avek enn, konpran mwa bien, nou deza ena, konpran mwa, nou kontex spiritiel. Nou deza ena enn baz, me li pou ranz enn lakaz letaz. Amen. Zot konpran mwa ki Die anvi fer, Die anvi ranz enn lakaz letaz. Si Die anvi ranz enn latour, se pou li. Me selman li pe ankouraz nou pou restriktir nou lavi. Amen. 1 Thessaloniciens chapitre 2, le verset 13. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Zot gagn li, nou pou lir plizier sapit. E gard zot Labib ouver azordi, parski nou pou lir boukou, mo pa pou fer rien, ce n'est que dans la parole et simplement dans la parole de Dieu. Amen. 1 Thessaloniciens chapitre 2, le verset 13. C'est pourquoi nous rendons continuellement grâce à Dieu de ce qu'en recevant la parole de Dieu que nous, pardon, que nous vous avons fait entendre, vous l'avez accueillie non comme la parole des hommes, mais comme ce qu'elle est vraiment, la parole de Dieu qui agit en vous qui croyez. 1 Thessaloniciens chapitre 1, le verset 6. Enn paz par deryer. Amen. Mo kapav lir li? Amen. Vous êtes devenus nos imitateurs et ceux du Seigneur en recevant la parole au milieu de beaucoup de tribulations avec la joie de l'Esprit Saint. Amen. Proverbes 21, le verset 16. Proverbes 21, le verset 16. Tou to kamarad an mem tan, li pou lir boukou Labib zordi. Proverbes 21, le verset 16. Merci, Seigneur Dieu. Mo lir li dan mo kontex, mo pa kone dan zot kontex, wi, se bon, pa chek li, me mo ena laversion anglez avek mwa. Proverbes 21, le verset 16. L'homme qui s'écarte du chemin de bon sens reposera dans l'assemblée des défunts. La version anglaise, dan zot version ki dir? L'âme qui s'écarte du chemin. Ok, l'âme qui s'écarte du chemin de la sagesse, ki pou reposera dans l'assemblée des morts. Dans l'assemblée des morts. La version anglaise, a man who strays from the path of understanding. Un homme ki egar li de lansegnman, un homme ki egar li de laverite, li pou res parmi lakonpagni de bann dimoun ki mor. Ena de lamor, ena lamor fizik e osi ena lamor spiritiel. Amen, amen. Zame zot bliye sa. Eski nou kapav rann gras a Die ce soir? Amen. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Merci pour ta bonté, ta fidélité, Seigneur Dieu. Mon âme loue toi. Exalte toi. Mo dir twa mersi, Papa, pou tou seki to finn fer dans le nom de Jésus-Christ. Père, mo pa pou kapav san twa. Mo glorifie twa, mo exalte twa e mo demann to lagras. Holy Spirit of God, aide-moi, Saint-Esprit, mo pa kapav, mo kone mo feb san twa, me mo kone kan twa avek mwa, to pou ed mwa, au nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Merci, Jésus-Christ. Amen. Mo fer enn ti revi, zot kapav swiv li anmemtan, e enn ti elaborasion sur projekter. Amen. Seki mo pou dir zot azordi, le titre de mon message, tann mwa bien, li kapav fer zot gagn riye, enn mesaz lor mesaz. Amen. Zot konpran mwa? Li inportan pou azordi, donn mwa tout latansion, parski poukwa? Mo pou fer lelaborasion de listwar de limanite vinn ziska azordi. E nou pou swiv, nou pou al konpran kifer. Boukou dimoun, zot, mo kapav poz zot enn kestion? Kifer le Saint-Esprit, zot pa'nn vinn la par zot mem? Poukwa le Saint-Esprit finn diriz zot, finn tous zot leker e finn amenn zot dan laprezans de Die? Se ena enn rezon, dir ena enn rezon. Pa gagn traka, mo vinn omilie enn tigit pou mo kapav get zot. Me selman, la, mo rakont zot listwar de tout listwar, mo pou bros enn tablo de Labib pou zot kapav konpran kot mo ete, kot nou sitie azordi. Amen. La première chose, le livre de Genèse, chapitre 1, le verset 1, li dir, « Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. » Die finn kre tou kiksoz. E konpran mwa bien, verse ki vini apre, « La terre était informe et vide. » Seki mo pe rod explik zot, seki kan Die ti kre tou kiksoz, Die zame kre enn kiksoz inparfe. Tann mwa bien. Pa existe sa. Zot amen? Amen. Kan Die inn kre twa, inn kre twa parfe. Dir, Die inn kre mwa parfe. Parey to kapav dir, frer, mo ena boukou defo, mo pa kontan mo seve, mo pa kontan mo lizie. Dir to parfe. Die kone ki li fer. Zot amen? Mintnan, atraver de sela, Die ti kre toute chose parfe e Die ti kre tout later, tou kiksoz parfe. Me omilie de Genèse chapitre 1 pou vinn chapitre 2, mwa mo krwar, mo vreman krwar ki ena de milion dane ki'nn pase, e sa bann milion dane ki'nn pase la, ti ena enn kikenn ki ti tonbe depi dan lesiel. So nom apel Lisifer. Ok? La version dans le livre d'Ésaïe, li parl nou de Lisifer, ki li'nn tonbe astre brillant, parski ti ena dezobeisans. Kan li'nn tonbe, Die dan lesiel ti pe amenn tou kiksoz parfe, li ti enn sef ki ti pe kondwir ladorasion. Mo arsi dir, mo pou redir, fer atansion a lamizik ki pe zwe dan lemond aktielman. Parski se loter de tou sa bann lamizik la, apar bann mizik kretienn, se lediab, li konn zwe avek lamizik. Amen. Amen, amen. Li konn inflians dimoun avek lamizik. Ou pa kone sipa enn kikenn, malgre nou kretien, e enn defwa ou kapav pase, ou tann enn ritm, san ki ou fer kiksoz, ou trouv ou lame, ou lipie koumans bouze. San ki ou fer kiksoz. Parski li atire. Lerla mo bizin nek aret. Mo pa kone sipa ena bann kikenn pe konpran ki mo pe rod dir. Amen. Nou tou nou pe viv lor later. Nou pa dan sa lemond la. Me selman nou pe viv dan sa lemond la. Setadir ke nou, nou pou vinn lor la enn ti moman la. Mintnan, mo pas larevi vit. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Lisifer finn tonbe. Kan li'nn tonbe, tann mwa bien, li'nn deza fini kondane. So kondanasion fini. Boukou dimoun poz mwa kestion, frer, si lediab repanti, eski li pou gagn lesiel? Li'nn fini ekrir pou li, fini. Zot konpran mwa? Kouma enn frer pe dir so karot inn kwi. Zot amen? Inn fini. Pena repantans pou li, parski kifer Die permet nou ena repantans? Premierman, se akoz de Kris, parski li, li'nn viv dan lesiel, li'nn trouv lesiel. Li'nn trouve li, li'nn viv, li'nn trouv Die fas a fas. Kouma twa, to enn dimoun, to'nn trouv Bondie, to fer fas a larebelion de sa Bondie la. Yer mem mo ti pe, enn kikenn, mo ti pe pran mesaz, enn kikenn pe dir mwa, me kifer Die, li konn Die, me kifer, me Dieu est amour. Amen. Die telman pros avek bann kikenn ki sa dimoun ki pli pre avek li, listwar de Zida ki ti pli pre avek Zezi Kris, li dir, mo pran ladan. Kikenn ki ti pli pre avek Die. Zot la mem? Bon, mo pa le tem de mo mesaz. Die permet enn zour mo pou repas ladan. Amen, amen. Mintnan, li ti telman pros, li trouve, li fini kondane. Die presipit li. Zezi Kris dir koumsela, mo trouv lediab pe desann kouma enn fizet, kouma enn zekler, li tonbe. Me kot lediab akonpagne, tann mwa bien, ena lekao. Lerla le verse 2, later ete inform e vid. Kot lediab poz so lipie, pena benediksion. Tou sa kamarad dir, pena benediksion. Amen. Zot la mem? Dimoun galoupe ver fer sorselri. Li zis tegn dife la sa. Me apre enn ti moman, kan ou tegn dife, li fini prepar enn gro lamok petrol. Kouma ou vir ledo, li pou pli anflame ankor. Ena enn sel solision. Lasorselri, se pa lasolision. Bat kart, taro, se pa lasolision. Ou lir lor zournal, ou gete, se pa mwa mo skorpion, mwa mo lion, mwa mo tel, tel zafer, ou skorpion, ou lion, tou kasiet, sa pa existe sa. Labib kler. Lezas ki existe, bann la get bann zetwal, donn bann prediksion. Oh. Zot la mem, zot pe swiv, mo pe al dousman, pou tou dimoun kapav konpran. Se ou ki fer ou lavi, se pa bann la ki predir. Ena enn sel kikenn ki predir pandan de milion zane, li predir tou. E Die fini predir ou lavi. Amen. Enn zour pou avek li dan lesiel, fini predir. Amen. Zot la mem? Mintnan, keski se pas? Die desann. Pardon, Satan inn desann, li kre lekao partou. Si ena lepese dan ou lavi, pou ena lekao otomatik. Pa existe sa. Kot ena lepese, tou zafer korek. Non. Sa enn ki nou pe ankouraze, mo pou vinn lor la enn ti moman. Mintnan, keski se pas? Ariv enn serten moman, Die, atraver de Moiz, Die rankontre enn om, donn li so bann instriksion. Nou tou dir instriksion. Instriksion. Mo abitie dir li, mo pou redir li e mo pa pou aret dir li. Le livre de 1 Ecclésiaste chapitre 1, le verset 9, li dir, les choses ki ti ena pou rearive ankor. E li dir, pena nanye de nouvo sou le soley. Amen. Pena nanye nouvo under the sun. Pena nanye nouvo. Amen, amen. Kiksoz ki ti ena pou rearive. Amen. Zot amen? Amen. Die, dan le jardin d'Eden, dan le jardin d'Eden, li donn linstriksion. Li parl de linstriksion, li donn linstriksion a Adam ek Ev. Li dir Adam ek Ev koumsa, mo dir, atann, pa tous la, li donn linstriksion. Die, kan donn linstriksion, li pa oblize. Tann mwa bien, met sa bien dan zot latet, dir Die pa oblize. Lediab, li ris twa, me Die zame pou obliz twa. Amen. To ena le swa. Amen, amen. Zot pe konpran mwa? Mintnan, dan le jardin d'Eden, keski se pas? Die done, li dir Adam ek Ev pa manz du fruit du connaissance du bien et du mal. Me atraver du dezobeisans, zot finn et sase andeor. Me mintnan, kan zot ale, Die, atraver de so lamour, li reorganiz tou kiksoz, li avoy so 10 komannman ver Moiz pou lepep kapav obeir. Tou dir obeir. Obeir. Amen. Mo pe rakont enn long zistwar, me selman swiv mwa. Amen, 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 amen. Mintnan, malgre finn gagn lobeisans, lom inn kontign pese. Lom inn kontign fer bann erer. Lom inn kontign viv dan kouma li anvi. Zot pa finn obeir, tou dir obeir. Obeir. Zot la mem? O jardin d'Eden, donn linstriksion, pa obeir. Deziem fwa, redonn linstriksion, pa obeir. Trwaziem fwa, li avoy so prop garson. Zot la mem? Ena enn om, mo bliye so nom. Set om, enn evanzelis, li dir koumsela, si ou pran ou lame, ou met kot enn fourmi, ou dir li koumsa, fourmi, pa travers sa, si to travers sa, to tom dan karay. Ou bon met ou lame, li pa pou ekout ou. Me si mo avoy enn lot fourmi, li vinn ar zot, parey kouma zot, li dir zot, ey, res lamem, ena enn lanfer ki reel. Fourmi la pou ekoute, me seki latet dir, pou res latet dir. Zot konpran? Enn evanzil, se pa mo quote, se enn evanzil, mo bliye, mo krwar se Max Lucado, mo pa kone exakteman. Mo abitie dir li, me mintnan li pa dan mo latet. Zot eskiz mwa pou sela. Amen. Keski se pas? Li vinn parey kouma nou, e li vinn anpes nou pou nou tom dan lepese. Amen. So nom se Zezi Kris, le Fils de Dieu. Amen. Kan nou lir Levanzil, nou trouve ke Zezi Kris, kan li vini, li pran tou de seki so Papa, li vinn montre nou. E ariv enn ler, bann disip finn dir, bann disip finn dir, bann la finn dir koumsela, montre-nous le Père. Zezi Kris dir, mo pa bizin montre zot le Père, parski zot trouv mwa, zot trouv le Père. Se enn reprezantasion exak di Père, Zezi Kris. Mintnan, Zezi Kris finn ansegn so bann disip. Kan li finn ansegn so bann disip, li finn donn zot linstriksion, li finn monte, li al dan lesiel. Zot la mem? Mintnan, keski se pas? So bann disip, so bann apot finn ekrir bann let, e kan li finn ekrir bann let, li finn pran sa bann let la, li finn met sa dan Labib. Mwa, mo extra kontan, zordi nou dan gran faver, nou faver zordi. Bann ansien, kan pou lir, bann sot ti ouver bann gro, gro roulo, gete. Nou zordi, amenn to Labib. Efezien sapit 6, verse 5. Li rode fasil. Lontan, non, ti bizin fouye, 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 fouye. Zordi, tou zafer vinn fasil, nou tou vinn fasil. E kot mem dan laparol de Die, li dir koumsa, kot mem bann anz, li dezir plonz zot regar dan sa lagras ki nou gagne la. Nou pe viv o dernie tan. Mo pran dan le creux du message. Mintnan, kot nou arive, ki staz nou ete? Tou sa staz la, nou fini pase. Me nou som o staz kot zordi Die finn donn nou so parol. E ki li donn nou so parol ki pou fer? Pou ansegn son pep. Zot amen? E zordi nou pou gete Die ki pe fer dan sa dernie tan la. E zordi le tit de mo mesaz, enn mesaz lor mesaz. Pa gagn traka. Enn mesaz, mo pou pres enn mesaz pou ouver zot lizie ki li inportan pou ekout a seki Die ena pou dir. Zot amen? Nou ouver nou Labib mintnan dan le liv de 1 Corinthiens 1, le verset 18 à 21. Thank you, Jesus. Nou pou lir boukou Labib, zot desann Labib dan zot lame. 1 Corinthiens chapitre 1, le verset 18 à 21. Saint-Esprit, aide-moi. Mo bizin twa boukou, Saint-Esprit, aujourd'hui. 18 à 21. Seki ena enn plim, zot souligne li. Dir dan sa dernie tan la, se lafason ki Die pou azir anver son pep. Zot amen? Amen. Mintnan, kan nou pres laparol, nou pe dir laparol, e enn dernie kiksoz ki reste. Zot trouv tou sa listwar la inn deplwaye devan zot, ena enn dernie kiksoz ki reste. Mintnan, pou nou ki la, nou pe atann zis sa, la venue de Christ et la vie éternelle. Amen. Zot amen? Mintnan, sa ki nou pou rode e nou pou al konpran au nom de Jésus-Christ. Zot amen? Car la parole de la croix est une folie pour ceux qui périssent. Ou al anver enn dimoun, ou dir li, Jésus-Christ inn mor pou twa. Donn to lavi a Kris. Si li pa ekoute, li enn foli pou li. Zot amen? Mo kapav kontigne. Amen. Mais pour nous qui nous sommes sauvés, elle est une puissance de Dieu. Amen. C'est quoi? La parole de la croix. Zot amen, mo kontigne. Le verset 20. Où est le sage? Où est le scribe? Où est le contesteur de ce siècle? Dieu n'a-t-il pas frappé de la folie la sagesse du monde? Car puisque le monde avec sa sagesse n'a pas connu Dieu dans la sagesse de Dieu, il a plu à Dieu de sauver les croyants par la folie de la prédication. Nou tou dir folie de la prédication. Inn ekrir sa, me mo met li par devan, Die vir mo mesaz anba la, mo pou les li fer seki li ena. Amen. Premie kiksoz, lom ki pe pres laparol de Die, li pena okenn valer. Me le mesaz ki pe sarye, sa li inportan. Amen. Le peuple de Dieu dan sa dernie, antann mwa bien. Boukou dimoun pe galoup deryer lom. Me zordi, Die ansegn set legliz. Zame ou galoup deryer lom. Galoup deryer Die. Amen. Kontan Zezi Kris. Si mo resi fer zot kontan Zezi Kris, mo sir a 100% zot ranpli de lamour de Kris. Kan zot pou get mwa, sa zot pou get frer Jérôme. Oh, wi, mo frer, mo kontan, wi. Tandis ki si ou pou galoup deryer nou, ou kapav perdi ou sali. Mo kapav fran avek zot, zot pre pou sa? Atas zot sintir. Eski mo mor pou zot lor la? Oh la la. Me si mwa, mo pa mor pou zot lor lakrwa, mo pa dir zot pa kontan mwa, mo pa dir zot pa respe, tou se soz, mo kone zot tou bien kontan nou, zot bien respe nou, sa mo kone a 100%. Amen. Me selman seki mo pe partaze, evit de vwar. Mo pa kone si ena enn kikenn dezan dir zot sa, aret galoup deryer lom. Lom se lom. A lapousier linn fer, a lapousier li pe retourne. Me kan to galoup deryer Die, nou travay, nou predikasion, nou seki nou pe dir zot, ena boukou dimoun per pou dir sa. Zot kone kifer? Parski zot galoup deryer kaler. Hein, ouver mo laport loto, met mo tapi rouz, gard enn sez, sa zis pou mwa sa, enn long sofa an or. Ou rantre, ou asize, Dimoun pe vini, vinn prosterne devan, e ou la, ki ou gagn? Adore Dieu. Amen, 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 amen. Simp. Adore Dieu. Dans le livre de, mais seki pe pran not, pran not. Dans le livre de 1 Corinthiens chapitre 3, le verset 4, Dieu dit, eh ben, Paul pe dir, boukou dimoun, mem parol ki mo finn dir zot, dimoun pe dir koumsa, moi je suis d'Apollos, moi je suis de Paul, moi, mo ceci, moi, mo cela. Paul dir, arrêtez. Qui est Apollos? Qui est Paul? Se tou bann serviter Bondie. Amen. Zot pe konpran mwa? Amen. Obéir à Dieu. Amen. Soz inn batiz mwa, lot, non, non, aret sa. Écoute-moi bien. Pa atas zot a okenn om. Amen. Atas zot a Dieu. Amen, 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 amen. Mo pe liber zot dan laverite. Dan sa dernie tan la, pou ena boukou de bann magouy. Prepar, pa kone kifer Dieu met sa dan mo leker, parski mo kone ki pou ena par devan. Atas zot a Dieu. Nou travay, se pran zot tou, met zot devan enn lakrwa, mo dir, Seigneur, voici ton peuple. E zot kone kouma mo pou et rekonpanse? Pli to gran dan le royaume de Dieu, pli to pou vinn serviter dezot. Amen. Pa personn pou servi twa, twa to bizin pli servi dezot. Amen. Mintnan, se nou travay pou ansegn zot sa laverite la. Amen. Mintnan, seki pli inportan dan tou seki mo pe dir zot zordi, mo ena trwa kiksoz ki mo pou elabore. Premie, ki arive kan mo ekout laparol de Dieu, ki obstrir mwa pou anpes mwa gagn e antann laparol de Dieu. La trwaziem soz, se kouma mo pou et beni dan mo lavi. Amen. Zot la mem, nou pou lir Labib mintnan. Me azordi, mo anvi dir zot enn zafer inportan. Sak personn ki vinn la, premie ki inportan, ekout e res anba enn minister. Zot pre pou sa, mo pa per pou dir li. Amen, amen. Res anba enn minister ki ou kone ke set personn est oint de Dieu. Asire, silvouple. Se pa dimoun la ki pou vinn dir sa. Se twa, to leker, le Saint-Esprit ki dan twa, li pou revel twa, li pou montre twa si mo pe asiz anba enn bon sapito. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen. Mo kontan li malgre li ena de madam. E ou la? Sa lespri dadilter ki dan li a pou rant dan to lavi. Res anba limem. I don't know. Kifer mo pe dir sa? Pa non, mo montre zot. Mo pou et fran avek zot. Boukou de fwa nou prepar long, long papie pou vinn fer ar zot. Tou sanze. Parski se pa nou mesaz, se so mesaz. Amen. Mo abitie dir li, mo pou kontign dir li, nou zis enn per bafoul. Samem tou. Amen. Me dan sa dernie tan la, kiksoz ki extrememan inportan. Kouma nou resevwar le mesaz de Dieu? Nou pou al gete. Boukou dantre nou kapav vinn dan reynion kan pe rantre, pe gagn somey, dir ki pou al dir, fatig latet dimoun la, ayo, ankor limem, ki li pou dir kan vini koumans trap laparol, ala mo gagn mo zafer, ki pou arive? Tout se soz vinn dan nou latet. Alelouya. Me selman zame zot bliye, Dieu so manier, li servi enn om pou amenn so parol, se so lagras sa. Li ena ekrir dan liv 1 Korintien, nou fek lir. Li pou sov bann krwayan par lafoli, dir lafoli de la predikasion. Lafoli de la predikasion. Dieu anvi, e azordi, tann mwa bien, Dieu anvi parl a set legliz, li anvi dir sa. Kan zot pe vinn legliz toultan priye, mo dir li an version angle epi mo dir li an version kreol. Priye, dir, "Seigneur, I want a word from you." Seigneur, mo anvi enn parol de twa. Amen. Tir to regar lor seki pe prese, met to regar seki Dieu ki pe deverse, Dieu ki pe parle. Mo pa kone li bon ki zot kapav konpran sa. Nou pa kapav nek vini, mwa mo koz pou mwa, nek vini mo rod enn bout Labib, mo nek rod sa Labib la, mo dir, "Ah, mo pou pres sa zordi." Mo nek rantre, mo fer enn long predikasion, tou dimoun dir, "Waw, siper!" Mo ena enn rotin ki atann mwa. Amen. Zot la mem? Pou zis gagn sa, seki bout papie ki ena dan mo lame la. Ena zenou anba. Ena kiksoz, mo kontan gard enn prinsip, Per, revel mwa, dir mwa, konfirm to parol. Amen, amen. Eski se sa ki mo bizin al prese, sa ki mo pe bizin dir, samem? Zot kone poukwa dimoun ki dir de parol vinn, nou tou nou kone sa, li pou et zize par rapor sa parol vinn ki li dir la. Amen, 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 amen. Zame oubliye sa. Amen. E pou nou get Labib, dir nou kan li de 1 Timote dir koumsa, seki kontan ansegne pou et zize pli severman. Amen. Li inportan, mintnan, nou, mwa ki pe gard sa lakrint la, nou ki pe partaz laparol, nou pe gard sa lakrint la, parski nou pe pey atansion, nou dir kiksoz ki pa vinn de Die. Die finn donn nou lonksion pou nou kapav parle. Mintnan, ena enn sel kiksoz. Mo fini rey enn terin foutbol net Rivière des Îles. Amen. Mo rey tou zwer foutbol, mintnan enn sel kiksoz ki arive, mo pas boul la dan ou lipie divan enn poto vid. Mintnan, devan sa poto vid la, ou bizin met gol. Ou kapav devan enn gran poto vid, ou tap boul la akote. Epi zot dir, "J'ai raté." Zot konpran mwa? Atansion, j'ai raté la, taler nou pou vinn lor la la. Parski se ou lavi, dir laparol kan li prese, se pou mo lavi. Akoz sa ki nou pou gete enn ti moman la, ki arive, kifer, trwa letap nou pou pase vit e rapidman. Ki arive kan mo pa ekout laparol, ki arive kan mo ekoute, e ki Die ena. Le mesaz kan pe pase, sa vinn de Die. Legliz bizin pre. Legliz bizin ouver. Legliz bizin et, le mo exak angle, tune. Zot fixe zot regar pou tann sa parol la. Parski ladan mem, taler nou pou gete ki ena ou benediksion. Zot pre? Amen. Nou ouver nou Labib zordi. Dans le livre de Matthieu, chapitre 7, le verset 24. Matthieu 7, 24. Shalabakin, Seribikan, Storobabon, Stephenebe. Zot la mem? Amen. Mo kapav lir li? Amen. Dir le mesaz vinn de Die. Zot la mem? Ainsi, quiconque entend de moi ces paroles et les met en pratique sera semblable à un homme prudent. Nou tou nou konn sa zistwar la. Qui bâtit sa maison sur le... La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et sont portés sur cette maison. Elle n'est pas tombée. Nou tou dir, li pa'nn tonbe. Parski kot inn batir? Sur le roc. Me nou retourn dan verse la lao, le verset 24. Quiconque entend ces paroles, sa enn tou. Ki'nn ekrir, kontigne. Quiconque entend et met en, nou tou dir met an pratik. Plis maximum dimoun dir met an pratik. Li met an pratik, met an pratik, met an pratik, met an pratik. Li bon ekoute. Zot la mem? Amen. Me ena enn diferans ant ekoute ek met an pratik. Zot la mem? Mo lir li, mo lir li ankor, le verset 26. Mais quiconque entend de moi ces paroles, ne met pas en pratique, sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé, sont abattus sur cette maison, elle est tombée, sa ruine a été grande. So ruine était grande. Zot la mem? Ekoute, me li pa met an pratik. Tou dimoun ekoute. Zot la mem? Nou ouver enn lot verse, nou ouver enn lot verse. Matthieu 11, verset 15. Matthieu 11, verset 15. Matthieu 11, verset 15. Get to kamarad, ena enn diferans kan to ekoute, me to pa met an pratik. Zot la mem? Matthieu 11, verset 15. Que celui qui a des oreilles entende. Matthieu 13, verset 9. Plusieurs fois Jésus-Christ dit ça. Que celui qui a des oreilles entende. Des oreilles ki fer? Pou antann. Me kifer Zezi Kris, mo vinn lor la, kifer Zezi Kris dir celui qui a des oreilles pour entendre? Le livre de l'Apocalypse, chapitre 2, le verset 7. Alléluia. Apocalypse chapitre 2, le verset 7. Zot la mem? Mo lir. Que celui qui a des oreilles écoute ce que l'Esprit dit aux églises. Que celui qui a des oreilles. Mintnan, mo vinn, mo pou pran lexanp, zot kapav konpran. Mo vinn li dan enn kontex sinp. Pourquoi la Bible dit à ceux qui a des oreilles, que ceux qui a des oreilles pour entendre, li antann? Pourquoi Dieu dit ça? Pourquoi Jésus-Christ dit ça? Pourquoi le Saint-Esprit dans le livre d'Apocalypse, li dir sa? Pourquoi? Li sinp. Pou zot kapav konpran sa, mo met li dan enn kontex kler morisien, pou zot kapav konpran ki li pe rod dir. Zot la mem? Konpran mwa bien, hein. Mo rant kot li, mo trouv enn gro lisien. So lizie bien gro. Li finn tir ledan, koumans galoupe. Kouma mo pe vire, mo dir tou dimoun ki avek mwa, "Oh, seki ena lipie galoupe." Savedir zot tou ena, zot dakor, tou ena lipie la. Me selman ena, ena lipie, me pa konn servi li. Mo pe dir touzour mwa, seki ena lipie galoupe. Zot konpran mwa? Savedir ki ena boukou ena lipie, me selman li pa galoupe. Me se sa ke Labib pe dir. Boukou dantre nou, nou vinn dan enn legliz. Laparol pe prese, ke seki ena de zorey pou antann, li tande. Boukou pa tande. E se sa ki pou kre ladiferans dan le dernie tan. Zot la mem? Le liv de Jean 14, zot rapel mo ti dir koumsa, enn lavwa venant du ciel finn fer tande, enn parti finn dir, "Ah, mo tann lavwa du Seigneur," enn parti dir enn lavwa venant enn loraz, e ena plizier kategori de bann kikenn ki tande. Zot la mem? Mintnan, nou pou al gete ke li inportan pou nou tann laparol, me ena boukou kiksoz ki blok nou. Seki ena de zorey pou tande, li tande. Mo kapav et fran avek zot, dan sa dernie tan la, mo konn enn stratezi di diab e ki li fer. Le diab amenn twa dan laprezans de Die, li fer twa krwar se enn relizion, apre dan predikasion, tou dodo. Zot inn trouv enn dimoun nek vini, nek tir enn pil. Zot kone enn pil, se kwa? Zot la mem? Ou fini fer tou semin, ou vini. Kouma ou rant dan laprezans de Die? Sa se mo Labib, se laparol de Die, mo kontan li, mo pou tann li. Nou lir le liv de 5 minit avan mesaz fini. Wi, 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 wi. Amen, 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 amen. Amen. Kifer ariv sa? Nou pou al gete mintnan. Zot pre? Dir kiksoz ki blok mwa pou tann parol mwa. Dir mo pou aprann konn le stratezi de ladverser. Zot amen? Amen. Nou ale, nou ouver. Nou ouver le liv de Luc. Luc 8. Luc 8. Nou pou lir li, nou pou lir li, nou pou lir li. Nou tou nou konn sa par ker. Le parabole du semeur. Amen. Amen. E nou pou rant enn tipe andan li. E nou pou al konpran, dir le blokaz ki anpes mwa antann laparol. Mo kapav ankouraz, mo pa pe kondann personn. Zot pre pou sela? Avan ki mo lir sa. Nou, antan bann om de Die, nou bizin deal avek sa. Si enn zour ou rant dan laprezans de Die, ou vini, ok, ou trouve ki kan ou tann laparol, mo pa pe kondann personn. Lev enn lame avek mwa, tou lemonn. Zezi Kris kontan zot tou. Zame mo la pou pwint personn ledwa, parski noumem nou som feb. Me nou som for atraver de Kris pou nou kapav ed zot. Me mo anvi ankouraz tout le personn, avan zot vinn reynion, premie kiksoz, dimans gramatin ou ninport ki reynion, demann led di Sintespri. Per, mo pe al dan to prezans. Mo abitie gagn somey, papa. Mo kone li difisil pou mwa. Zot kapav fran avek Die? Eski zot, mo pa kone si ena bann kikenn ki ase fran avek Die, dir, "Segner, pardonn mwa, mo enn gran ipokrit." Amen, amen. Amen, amen. Mo pe dir mwa, hein? Amen, amen. Soyez francs dans la présence de Dieu. Mo kone mo dir, mo pa gard okenn limit kan mo vinn dan prezans mo Papa. Mo nek expoz mwa, parski si to pou kasiet, to krwar to pou kasiet enn gran Bondie ki konn tou kiksoz. Me kifer to kasiet? Pena okenn rezon to kasiet. Dir, Segner, mo dir, atann, zafer fran, dir, mo deza kone, la, dir, Segner, mo pa kapav priye, mo fer pares kan mo priye. Dir li, donn mwa to lafors. Segner, mo pli kontan get serial ki lir to parol. Koz ar li. Die li reel. Si to pou fer Bondie koumsa, "Oh Seigneur, tu es sur ton trône là-bas, mo pa vo pou vinn ver twa." Wi, se vre. Me Die osi pros avek son pep. Koz ar li, fer li vinn to bon kamarad. Segner, to kone mo bien fane zordi. Mo trap mwa so seve, mo risi, mo pil. Eh, ekout mwa, pa mwa, hein. Si mwa ti la, ti dir, "Eh, sa pa mo garson, sa." Amen. Me soyez francs. Si get Labib, si to konfes to pese, li tousel zis e fidel pou pardonn. Pran tou to febles, ferm to laport, met lakle, personn pa vinn dir, "Segner, to kone mo tro zoure." Tro boukou fler sorti. Ziska dan mo travay, bann la dir, "Mwa trouv enn bouke fler avek li." E mo kado lafin lane, zot kone ki madam inn done, pa mwa, sorry, mo pran lexanp. Madam inn aste enn gro dantifris Sensodyne, inn donn mwa. Pou kapav mo bros mo ledan inpe pli prop. Kan gramatin vini, mo pa koz bann zafer. Zot pe konpran mwa? Soyez francs envers Dieu. Eski zot kapav et fran anver Die? Tous tomem dir koumsa, fode pa mo per pou demann Die led. Zot la mem? Ariv enn moman, to trouv to vwazin ranz enn gran lakaz siper, to dir, "Get sa, ta, mwa, zame mo'nn arive dan mo lavi." Rant dan to lapriyer deswit la, get li, dir koumsa, to kone, Segner, mo ena boukou de jalouzi. Ed mwa, mo kapav aret sa, Sintespri. Amen. Soyez francs avec Dieu. Enn Bondie bien dou, bien gran, bien merveye. Kan to pou expoz to febles, li pou nek vini. Zot kone listwar di fis prodig. Li pe vini, papa la fini konn zanfan la so leker. Avan li dir, "Papa," li dir tou, "Papa, fer mwa vinn enn de serviter." "Vinn la, vinn la, mo may twa bien for." "Papa, larg mwa." "Non, mwa pou larg twa. To'nn ale, to'nn revini, mo napa pou larg twa, mo." Met enn soulie dan so lipie, met enn bag, redonn li. So leker finn imilie. Tous to kamarad, sakouy li, si fale dir li, gard enn leker de repantans kan Zezi Kris retourne. Amen, amen, amen. Zame zot dir, "To kone, mwa, mo pli extra ki tou dimoun, zame mo'nn pese dan mo lavi." Atansion, twa ki dibout, atansion, demin to tonbe. Tandis ki si toulezour to pe vini, to pe imilie, Per, malgre to pa'nn pese, dir li, mwa mo dir, mwa mo dir zot fran. Mo pa pou per pou dir li, mo pou dir zot fran. Toule aswar, mo dir, "Segner, si mo'nn pese kont twa inkonsiaman, mo demann twa pardonn mwa." Gard enn leker de repantans. Si enn kikenn inn bles twa, al anver li, dir li, "Eh, sorry, mwa ki'nn fer erer." E zame to fer erer, twa ki'nn zoure, "Pardonn mwa, mwa mo'nn fer erer, mo pa ti bizin eksit twa pou fer sa." Imilie twa. To kone kan lesiel pe get sa, waw! Mo kapav dir zot sa, oh Segner, mersi Segner. Mo kapav dir zot sa, ena enn kikenn ki ti gagn enn standing ovation. Mo explik zot se kwa enn standing ovation. Kan bann la ti pe pran Etienne, ti pe lapid li pou touy li, li get lesiel, li dir koumsa, "J'ai vu le Seigneur debout à la droite du Père." Amen, amen. Me Labib deklare, tann mwa bien, Labib deklare que Jésus-Christ est assis à la droite du Père. Kan so lam pe monte, Zezi Kris dir, "Vinn, dibout. Hey, vini, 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 vini." Apre sa, li dibout pou akeyir twa. Kel gras! Amen, amen. E twa, kan to fer to papa kontan, kan to vini, kikenn bles twa, donn enn kado, dir, "Mo pardonn twa." Tou sa kamarad dir, "Mwa enn masinn a pardone." Amen. Zot la mem? Kan to pe pardonn enn dimoun ki pa merite, to enn dibout. Lesegner nek dibout, dir, "Wey! Ay, Satan! Kot twa? Aster to pa vini, toulezour to vinn divan mwa, to vinn akiz mo bann zanfan. Me vinn get sa mo rakont enn zistwar. Sa se mo zanfan. Gete! Sa se mo zanfan." To kone ki lazwa ena dan lesiel? Amen. Amen, zot pa koz ankor. Amen, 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 amen. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Le livre de Luc, chapitre 5, le verset 8. Luc 8, pardon, 5 à 8. Pardonne-moi, pardonne-moi. Le livre de Luc, chapitre, Holy Spirit of God, I need you. Le semeur sorti, zot gagn li, mo kapav lir li? Sorti pour semer sa semence, comme il semait, une partie de la semence tomba sur le long du chemin. Elle fut foulée aux pieds, les oiseaux du ciel mangèrent. Une autre partie tomba sur le roc, elle poussa, elle sécha parce qu'elle n'avait pas d'humidité. Une autre partie tomba au milieu des épines, les épines poussèrent et avec elle, elles s'étouffèrent. Une autre partie tomba dans la bonne terre, mais quand elle poussa, elle donna du fruit au centuple. En disant cela, il s'écria : Encore que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Maintenant, le verset 9. Ses disciples demandent-lui qui signifiait cette parabole. E get ki explike. Il vous a donné de connaître les mystères de Dieu, mais pour les autres, cela ne, pardon, cela leur est dit en parabole, afin qu'en voyant, ils ne voient pas, mais en entendant, ils ne comprennent pas. Voici ce que signifie cette parabole. La semence, c'est la, la semence, c'est la, la semence, c'est la. Me kan nou pe koze la de Die, nou bann sinp serviter de Die, kan nou pe parl de Die, eski se laparol de Die? Zot tou dimoun dakor avek nou? Nou pe pran de seki de Die, nou pe donn zot. Eski se vre? Hey, koz ar mwa enn tigit la. Zot dakor se laparol de Die? Amen. Maintenant, les quatre étapes, qu'est-ce qui se passe kan nou get laparol de Die? Ceux qui sont le long du chemin, ce sont ceux qui entendent. Zot tande, dir zot tande. Me lediab vinn anlev sa dan zot leker, parski zot pa krwar. Zot la mem? Mo pe explik enn kikenn, mo vini, mo tande, mo vini enn dimoun, mwa, Zezi Kri inn mor pou twa lor enn lakrwa. Li tande, li resevwar, me li pa krwar. Kouma li pa krwar, li vinn, kouma dir, enn lagrin ki lediab, enn zwazo vini kokin li ale. Kifer lediab kokin sa lagrin ki apel laparol la? Parski si li tom lor enn bon later, li pou fer so fri. Amen. E kan li port so fri, lediab pa pou kapav fer nanye. La première chose, c'est que kan zot vinn a legliz, prepar zot leker pou tann laparol e pou konpran li. Amen. Tou seki mo dir, konpran. Labaz pli inportan, akoz sa, mo kapav dir zot fran, zot pardonn mwa, akoz sa ki nou pa koz ni Bhojpuri, ni bann langaz zot pa konpran, ni mo pe vinn dir koumsa, sa on apel sa exegesis, hypotenuse, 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 pou zot tou, mo dir kan pe sort legliz, pe ale, bien mo latet inn lour. Zot la mem? Ena frer dir, ena ki pe prese, mwa, mo pa, sa so stil, sa, sakenn so stil. Seki pa konpran, dibout, nou explike. Kifer nou fer tou sa la? Pou zot konpran, dir nou konpran. Nou pe rant dan labaz pou tou dimoun konpran. Laparol de Die, seki pa konpran, lev lame, mo explike. Zot la mem? Amen. Poukwa nou fer tou sa la? Pou zot, kan zot sorti la, zot ale, nou met bann desin, explike, kase, ranze. Nou pa kas ranz laparol, hein, pou kapav fer zot pli konpran. Nou pran Nestum, nou met dan zot labous, manze. Sakouy zot pa bien. Nou konpran, vir zot, sakouy li. Zot la mem? Pou zot kapav dizer sa, pou zot kapav grandi. Zot la mem? Fer zot zefor pou konpran laparol, li pa vinn de nou, me li vinn de zot. Amen. Zot la mem? Zot bizin dir, mo bizin fer zefor pou konpran laparol. Zot la mem? La deuxième chose, c'est que, ki arive, nou get li, nou get li, nou get li. Ena bann leprev de lavi. Mo lir li net, apre mo explik zot. Zot la mem? Amen, amen. Mo pa pou tarde, mo pa pou tarde, mo pou al vit. Amen. Ceux qui sont sur le roc, ce sont ceux qui, lorsqu'ils entendent la parole, le reçoivent avec joie. Mais ils n'ont pas de racine, ils croient pour un temps et au moment de l'épreuve. Nou tou dir leprev. Zot retir zot. Troisième, ceux qui sont tombés parmi les épines, ce sont ceux qui, après entendre la parole, s'en vont, ils sont étouffés par les soucis, les richesses, le plaisir de la vie, li pa donn fri. Dernie, seki resevwar parol la avek enn leker ki ouver, li fer so travay dan zot lavi. Zot la mem? Deziem, ena bann kiksoz ki mo partaz avek zot, bann kretien. Kan nou pran laparol, nou ekout li, nou met li an pratik, nou koumadir enn om ki batir so lakaz sur le roc. Nou tou dir le roc. Kan li pe ranz so lakaz, pa ti ena tanpet. Konpran mwa bien ki Labib dir. Tanpet la vinn apre. Me seki finn batir sur le sable, divan, lapli tonbe, lakaz la kraze. Zot la mem? Et sa ruine était grande. Labib kler e Labib finn dir. Mo pena le verse, me mo pou avoy zot le verse. Labib kler, li dir, "Backsliding is more than rebellion." Kan to tonbe, to retrograde, li plis ki larebelion. Zot konpran mwa? E enn kiksoz, se ke poukwa, mwa, mo vreman krwar, kan enn dimoun li pa met an pratik, kan divan pase, leprev pase, li dir, "Mo nepli kretien, mwa," to kone, pran to bon, kan al get li, vini ser, ki'nn arive, ki problem? To kone, pran to Bondie, pran tou to zafer, mo nepli anvi. Parski finn ekout laparol, me pa finn met an pratik. Kan nou koz la, la, kan nou pe koze, tou bann mesaz ki pe donn zot, tou kiksoz seki pe donn zot, met li an pratik. Dir, "Mo bizin met an pratik." Mo koz, nou koz sur le sang de Jésus-Christ, kan zot pe ale gramatin, aplik li. Inn ansegne. Nou koz sur plizier size. Fer li. Nou koz sur lapriyer, priye, met li an pratik. Parski kifer nou ki la, si nou pa ti met li an pratik, nou koze, parol la pa ti pou ena okenn pwisans. Nou nek tonbe koumsa. Nou viv li noumem. Momem mo bizin parl an lang. Momem mo bizin met mwa rapor. Momem mo bizin priye. Momem dan leprev, mo bizin dibout solid. Parski nou met laparol an pratik, nou met laparol an pratik. Zot la mem? Tou bann kikenn, mo kapav dir zot sa, pardonn mwa. Mo pou dir zot, pouse par Lesintespri, mo pou dir zot sa. Fer atansion, tansion zot tonbe dan zot lavi. Pa retrograde, papa. Si ou trape, trap for. Si fale bann la pe mars lor ou pie, ti trap for, parski il est écrit, si enn demon inn kit ou lavi, inn ale, li al dan enn lie arid, li fer enn letour, li vini. Li pou pran set pli pir, li pou vini. E leta de set om, li pou pli pir ki avan. Sel zafer zame ou fer, si ou pe santi ou anvi large, ena enn zafer ki apel telefonn. Call nou, call nou bann kikenn. Nou kapav vini epol, nou pran bann ansien vinn epol twa, koz ar twa, dir twa. To santi ou dekouraze, napa large, tous to kamarad dir, napa large, papa. Ninport ki leprev to pase, napa larg sa lipie sa Bondie la. Ninport, ninport, ninport. Parski kifer, pa bliye to pe pas mizer lor sa later la. Wi, frer, move mizer sa, frer. Pa bliye ki ena enn leternite. Pa zwe dan sa leternite la, legliz. Pa akoz enn tigit kout ros ki ou pe gagne aster la, ou kit enn limansite de leternite, zis akoz sa leprev ki ou pe pase la. Mo sipliye zot, legliz, napa larg lipie sa Bondie dan ninport kouma ou konn li, papa. Kifer ou vinn la? Parski linn sanz ou lavi. Si pa ti sanz ou lavi, ou pa ti pou res lakaz la. Amen. Me ou konn laverite, trap li for. Amen, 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 amen. Parski si lediab gagn ou, li pou rins ou bien. Se enn avertisman. Amen. La trwaziem soz, trwaziem soz, li dir koumsa, li zes lor pikan, li grandi, me selman sa pikan la finn touf li. Zezi Kris explike, Zezi Kris dir koumsa, bann dimoun ki ena le souci de la vie et le plaisir de la vie. Mo elabor lor la enn ti moman. Zot kone ki mo pou dir la. Ki kalite amize ou kapav amize lor sa later? Ki ou le fer? Pa reponn mwa, reponn dan zot leker. Parti, ale, rant dan avion, ou aste enn avion, ou aste bato. Ki ou kapav fer plis ki sa? Ou deziem lakaz, ou ranz 10 lakaz, ranz, ale, ki ou fer plis ki sa? Frer, mwa ena enn ti febles, mo kontan bwar. Ale, konbien boutey ou kapav bwar? Konbien boutey? Kontan bat enn, frer, mo kontan djaz sa dans. Ale, konbien danse ou kapav? Ou dans gramatin ziska tanto apre. Apre, ou mem pou gagn douler. Konbien kiksoz ki ou kapav fer? Me pa bliye, mo extra kontan sa verse la. Eklezias sapit 9, le dernie verse. Me sache qu'un jour to pou vinn an zizman de tou seki to fer. Sache, au dernier jour, Amen, amen. pou ena enn zizman de tou seki to fer. Amen. Akoz, pardonn mwa, mo kapav dir li la, akoz ma dir ou gagn ou latet vir enn tigit plis, gagn tinis enn tigit plis, ki ou abandonn Bondie. Azout tou trankil. Amen, amen, amen. Mo koz enn kontex morisien, e pa nou, mwa nou. Amen, amen. Zot amen? Amen. Se pa letan, tann mwa bien, tann mwa bien. Mo pou fran e direk avek zot. Zezi Kris pou vini dan kelke segonn, kelke minit. Mwa, mo krwar ki kapav enn zour mo pe prese, trouv mwa nek ba, mo linz ek res la. Bye bye tout le monde, au revoir. Sa se mo krwayans. Amen. Zot la mem? Me silvouple, legliz, ke le plezir de la vi pa anpes zot ke sa parol la rant dan ou leker. Amen. Le souci de la vie, ah, ki mo pou al kwi, ki mo pou al fer. Boukou de fwa dan la predikasion, e fami pou vini tanto la. E sa dir, mo bizin, mo fini organiz. Frer la pe prese. Ok, Dieu kontan twa, Dieu beni twa, sanz twa, aret fer sa. Dal pouri bizin kwi la, inn fer, fer la, lot la, diri mete, salad konkonm inn fer, lot inn fer, lot inn fer. Pas sa. Parol la nek pe pas sa, pe sorti la. Qui a des oreilles pour entendre, entendez. Amen. Kot ou zorey ete, ou dal pouri, la, la. Dal pouri, roti. Pe panse mem. Parol Die. Die parle. Mo kapav dir zot enn zafer. Zot pre pou sa? Se enn experyans, se pa enn doktrinn, se enn experyans. Enn fwa, mo rapel, mo ankor rapel sa, e Die finn montre mwa, Lesintespri finn montre mwa. Enn frer, li ti dir mwa koumsa, "Frer, mo gagn extra migrenn, mo latet extra fer mal, mo pa kapav." E dimans, li pa vinn reynion. Dan li pa vinn reynion, ti enn profesi ti a ete done, "Dieu peut guérir toi aster la mem de tout douler latet ki to ena." Li pa ti la, li. Ale dir mwa kisannla. Dir mwa kisannla an tor. Zot pa pe rod dir, pa fer non. Mwa, mo dir zot, be li an tor. Amen. Parski pa finn ekrir sa dan Labib, me mo krwar, les absents toujours tort. Amen. Si to ti dan laprezans de Die, to ti pou gagn to gerizon. Amen. Parski, ki inn ekrir, seki pa finn mont a to zorey, pa to lizie pa vinn. Ainsi en est-il des choses ki Die inn fini prepare pou seki kontan li. Zot la mem? Amen. Le premie, lane prosenn, mo pou invit zot tou lakaz kot mwa. Mo met enn long latab, mo met manze lor la. Ok? Mwa, na pe manze. Parski li pa bat tou sa la. Ok? Mo fini donn linvitasion. Mo dir dine, dezene midi. 10 er, mo gagn kout telefonn. Ou kone frer, mo ena, li dan Labib sa, zot pou rapel, mo dir zot. Kone frer, mo fek aste de bef la, mo bizin servi zot enn ti. Lot apre 11 er, enn telefonn nek sone, ou kone, mo fek vann terin la, mo bizin organiz sa, frer, mo pa pou kapav. Apre enn ti moman, 30 minit, ankor lot telefonn telefone, sone, nek dir koumsa, ou kone, mo ena de trwa ki zafer, de trwa kiksoz. Tous to kamarad e dir li dousman dan so zorey. Lediab pe servi enn lespri dan sa dernie tan ki apel lespri de preokipasion. Amen, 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 amen. Ah, sa pe dir li dousman. Li pe servi enn lespri ki apel lespri de preokipasion. Li pe gagn boukou kretien koumsa. Amen, amen. Zot la mem? Zour ki ena pou vinn reynion, la tou dimoun pou vinn tap to laport. E to, mo vinn res kot twa, mo fer sa, mo. Tout le sitiasion. Zot kone, mo kapav fran avek zot, Die permet mo kapav dir sa. Sa bout la, personn napa vinn tap mo laport. Parski zot kone ki zot gagn. Zot konpran mwa? Ou bizin dibout ar seki ou krwar. Dimoun kontan, dimoun pa kontan, se zot problem. Amen. Ou dir, ou kone, ou pe vinn kot mwa, mem lapremidi, si ou pa vinn kot mwa. E si ou anvi vinn kot mwa, ou reste ziska 10 er, 11 er aswar, parski demin konze piblik. Me mo pa dormi avek ou, me selman, napa vinn 9 er. Ou si Rosanna la, si ou vinn 9 er. Amen. Ou pou res divan mo laport, ou kontign pez sonet, mo pou ouver mo laport, divan ou mem, mo pou ferm li, mo met mo lakle dan ou pos, mo dir ou bonzour e orevwar. On se voit tout à l'heure. Amen, amen. On se voit tout à l'heure. Et si tu es en colère, c'est ton problème, c'est pas moi. Twa, to an koler, non. To kone mwa legliz gramatin boner, lamem ler to bizin vini, res dan lapli. Taler mo vini, si to anvi al res enn ti laboutik, enn ti, atann, bwar enn ti koka, enn ti fanta, mo vini enn ti moman la. Mo pa kapav kontan twa plis ki mwa. Amen. Oula. Zot konpran? Les li. Mo an koler, ti kol anler. Se to problem, mwa, non. Amen. Mo ena mo Bondie. Amen. Ki pas avan twa, to pa bon pou mwa, non. E pa zis sa. Pas enn mesaz, si zot pe pas devan li, dir li koumsa, si to pa aksepte Zezi Kris, ki ena lanfer, pa. Amen, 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 amen. Amen, amen. Zot amen? Amen. Mo termine avek enn dernie ti zafer. Actes des Apôtres 14, verset 2. Mo termine, mo termine, termine. Sorry, mo bizin pran letan la. Actes des Apôtres 14, le verset 9. Mintnan, mo pe get, nou pe termine sur cela. Ki arive, ki arive kan ou pran vreman a ker laparol de Die? Zot amen? Actes des Apôtres 14, le verset 9. Sete a List, kot Pol ti pe pres laparol de Die. Amen. Nou lir li ansam. Le verset 8. À Lystre se tenait assis un homme impotent des pieds, infirme de naissance. Depi zanfan, so lipie pa bouz ditou. Zot amen? Et qui n'avait jamais, zame li marse. Il écoutait parler qui? Eski Pol inn mor pou nou lor enn lakrwa? Paul était un homme de la même nature que nous, parey kouma Elize. Me Pol, a sa moman la, li ti pe parl de Zezi. Li pe parl de Die. Zot amen? E get ki Pol, il écoutait parler Paul, qui fixa ses regards sur lui et qui, voyant qu'il avait la foi pour être sauvé, dit d'une voix forte, lève-toi droit sur les pieds. Il se leva d'un bond et se fit marcher. Swiv mwa, mo terminn sur cela. Amen. Mo terminn. Ena de, trwa dimoun, kan lom, kan pe parl de laparol de Die, mo dir pa met regar sur lom, se le mesaz de Die. Mesaz la ki inportan. Zot amen? Kan pe ekout, ena dimoun ekout koumsa. Ena dimoun. Amen, amen, amen. Atansione. Atansione, amen. Cet homme était paralysé de l'enfance. E mo vreman krwar kan Pol, mo pran lexanp, mo pran lexanp, mo pa kone kouma sa ti ete. Zezi Kri inn mor, li le Sover, li le Mesi ki pe vini. Amen, amen, amen. Amen, amen. Pol, voyan ki ti ena lafwa. Amen. Hey, au nom de Jésus-Christ, leve marse. Pouf. Amen, amen, amen. Ena enn pwisans kan to donn latansion ek laparol. Kiksoz deklanse dan to lavi. Amen. Ena enn sanzman. Kan to ekoute, pran konsians. Si ou abitie gagn somey, pran enn ver delo, met enn bonbon dan ou labous, fer plastik la dousman, se mwa, pa deranz personn. Met enn bonbon dan ou labous, konsantre ou, e mo donn zot enn kiksoz. Le somey, se enn lespri ki vinn bloke. Amen. Ou ena lotorite, tou seki pou lie sur later pou et lie dan lesiel. Tou seki ou delie sur later pou et delie. Mo atas twa, lespri de somey. Mo liber mo panse e mo pou ekout seki Die ena pou dir. Pli to ekout laparol, pli to dizer li. Zot pre pou sa? Se enn sekre. Dir mwa enn sekre. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole ti limem Die. Kan to ekout laparol, to pran Zezi Kri, to met dan to lavi. Un. Deuxième, le livre d'Hébreux chapitre 11, définition de la foi. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration des choses qu'on ne voit pas. Ena enn lot interprétation de la foi. La foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole. Pli to tann laparol, pli to grandi. Tous to kamarad, zordi mo pou donn tou linportans a laparol de Die. Kan nou abitie fer lecture, nou abitie fer sa. Enn kikenn pe gagn somey deryer, go stand at the back of the class. Si ou pe trouv ou pe gagn somey, pran ou boutey delo. Si fale, ou fer mwa. Sakouy oumem. Amen. Parski kan pe donn sa, Die donn enn mesaz. Die donn sa mesaz la spesifik pou sa zour la, pou sa letan la, pou sa, ena to viktwar ladan. Amen. Parski kan Die kone tou so bann zanfan pou vini, li fini prepar sa manze la pou donn li, ena to repons dan sak kiksoz ki to pou. Amen, amen, amen. E ki apartir zordi, legliz, mo koz avek zot, mo termine. Donn linportans a laparol de Die. Amen. Donn linportans ki to pe tande. E si Die finn koz sa, seki Die pou ena bann kiksoz inportan pou koumans azoute, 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 pou fer enn sel kiksoz. Pou pran sa pep la, se lepouz. Amen. E sak fwa, mo pran lexanp, lepouz li la, li vini, ena kikenn ki okip lepouz. Zot amen? To rapel Zan ti dir sa dan laparol de Die? Li dir koumsa, lepouz li lot, mwa mo zis lami de lepou. Se enn kikenn ki okip sa, dir mwa, to ene, to misie pou vini la. Get la, ena ti seve la, li pous, li kraze enn tigit la. Dres to vwal bien. Met enn tipe lapoud, organiz twa, li pou vini, pou vini pran twa. Nous sommes que ces personnes, nou ki pe pres laparol de Die. Pe tir tou bann kiksoz ki dan zot, prepar zot. Lerla kan lepouz, kan lepou vini, li dir, vien. Kan nou pe prezant sa legliz la devan Die, zot kone kot nou rekonpans, se enn rekonpans pa lor later. Ler Die dir mwa, ale, vinn, vinn la. Lot om de Die vinn la. To'nn fer mo madam koumsa. To pa ti konn ansegn li, to'nn pran zis to parol, to resevwar enn mesaz, enn semenn to fatige, nek to vinn, nek to, e to kone, mo zis pres sa, Zezi mor sir ledo, ale, tou dimoun al lakaz. Sa ki to'nn fer, sa ki mo'nn apel twa pou to fer, pou ki mo kapav vini enn lepouz ki parfe pou mwa. Amen. So, serviter de linikite. Al laba kote ena legresman dedan, fer atansion. Akoz sa, zot pre pou sa? Mem mo bizin ris ou seve. Parski mo rekonpans pa trouv dan ou konfor. Nou rekonpans, bann om de Die, li pa trouv dan ou kontan ou pa kontan. Amen. Ena enn long seve la, ena tas dan ou, mo ris li. Aw! Pe selman pa pou badinn, parski kan zour ki li pou vini, ena enn kont a rande, parski pou li sa, li pou sa. Zot la mem? Mintnan, dorenavan, mo partaz sa de fon de mo leker, nou kontan zot, me nou pa pou badinn ek zot sa. Pa pou badinn. Zot la mem? Nou met nou debout.